הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת יומא דף ס"ז. האמיר די משנה צוויי שורות פון אונטן דף ס"ו עמוד ב', אונז וועמיר ווייטער ממשיך זיין ווי אזוי שיקט מען דעם שעיר לעזאזל. געמאכט א רעמפ שטייט אין די פריערדיגע משנה כדי מען זאל אים נישט ציען די האר. מיקירי ירושלים, חשוב'ע אידן פון ירושלים, מהיו מלוין אותו, האבן באגלייט דעם שיכור, דער וואס איז המשלח, עד סוכה הראשונה, ביז די ערשטע ביידעלע וואס מען האט אים אויפגעשטעלט, ס'האט שוין געווען עשר סוכות מירושלים עד צוק, מען האט געמאכט צען ביידלעך. א סוכה, א ביידל, א בודקע. זאגט רש"י, סוכות עשו לו בדרך ובני אדם הולכין לגור שם לפני יום הכיפורים, מענטשן האבן זיך אהין איינקווארטירט כדי מען זאל קענען באגלייטן דעם משלח שמלווין אותו מסוכה לסוכה. גייט די משנה אויסרעכענען אזוי, עס איז געווען די ווייטקייט פון ירושלים ביז צוק, תשעים ריס, זאגט רש"י היה מירושלים ועד הצוק, וואס איז דאס צוק? צוק איז הר גבוה וזקוף די גרויסע בארג וואס פון דארט האט מען אראפגעווארפן דעם לעזאזל. און וואס האט מען געטון אין די סוכה'לעך? על כל סוכה וסוכה אומרים לו זאגט מען אים הרי מזון הרי מים, זארגט נישט, דא האט איר עסן, דא האט איר, אפילו ווען די גמרא וועט שוין זאגן ער האט קיינמאל נישט געגעסן, ער האט זיך געפאסט, ער דארף זיך פאסטן, אבער אז א מענטש ווייסט אז ער קען עסן, איז מיר שוין גרינגער. צו פאסטן. הרי סוכה, הרי מזון, הרי מים. ומלווין אותו מען באגלייט אים מסוכה לסוכה. פון איין סוכה צום צווייטן סוכה. אז ס'איז דא תשעים ריס, מ'וועט שוין זען אין די גמרא די חשבון, קומט דאך אויס, אז דו לייגסט אראפ צען סוכות, תשעים ריס קומט אויס בערך 12 מיל. א מיל איז א תחום שבת, 2000 אמה. דער משלח ער מעג גיין, מען האט דאך געשמועסט אין די פריערדיגע דף אז אפילו איסור דאורייתא איז דוחה, כל שכן תחומין וואס תחומין איז דרבנן, אבער די באגלייטערס, די דארפן האלטן תחומין. וועגן דעם האט מען געלייגט אין יעדע סוכה מענטשן אז זיי זאלן קענען באגלייטן ביז א תחום. די נעקסטע מענטש האט מען באגלייט ביזן נעקסטן סוכה ביז א תחום. צען סוכות. 12 מיל, שטימט נישט? פון ירושלים ביז די ערשטע סוכה, און טאקע די לעצטע תחום, חוץ מאחרון שבהן שאינו מגיע עמו לצוק. די לעצטע איז ער שוין נישט געגאנגען. ווייל פונעם סוכה ביז צוק איז דא צוויי מיל. האסט י"ב מיל מיט צען סוכות. פון ירושלים ביז איינס איז א מיל, יא, סאו די לעצטע האט ער שוין אלא עומד מרחוק זענען געשטאנען פון דערווייטנס ורואה את מעשיו, זיי האבן צוגעקוקט זיינע מעשים. שוין. דאס זאל איך פרעגן די כולל אינגעלייט פארוואס האט מען נישט געקענט מאכן א עלעפטע סוכה? פארוואס האט מען נישט געקענט מאכן א סוכה ביי די צוק? מה היה עושה, וואס האט ער דארט געטון? חולק לשון של שערות, ער האט צעטיילט די די צונג פון די וואל וואס ער האט געהאט, חציו קשור בסלע, האלב האט ער ארומגעבינדן ביים שטיין, וחציו קשור בין שני קרניו, ודוחפו האט אראפגעשטופט דעם ציג לאחוריו בעקווערדס, נישט מיט די פאדערשטע פיס, ווייל אפשר וואלט ער זיך נאך געקענט אנכאפן די ציג, פון בעק טראסקעט ער אראפ, והוא מתגלגל ויורד און ער קוילערט זיך אראפ די שפיציגע בארג, און ולא היה מגיע נישט אנגעקומען לחצי ההר צו האלב פון די בארג, עד שנעשה אברים אברים ביז עס איז שוין געווארן צושפאלטן אברים אברים. אזוי איז רצון השם. דאס וויל דער אייבערשטער, זאל נעמען א ציג, אראפווארפן דעם בארג און אזוי איז מען מכפר די עבירות. בא דער משלח איז צוריק געקומען פון די ציג און איז געבליבן ביי די סוכה האחרונה, עד שתחשך, ביז ס'איז געווארן. ביז ס'איז געווארן די נאכט, ביז ס'איז געווארן נאכט. כ'הער נישט. טו נישט צוריק, פארקערט, די קשיא איז וויאזוי מעג ער גיין ביז די סוכה, ס'איז דאך חוץ לתחום. מ'האט אים מתיר געווען צו גיין ביזן ערשטן סוכה כדי ער פאסט דאך, ער איז אפגעשוואכט זאל נישט דארפן זיצן דארט אין מדבר. מאימתי שטייט דאך אין די תורה אז ביי משלח את השעיר יכבס את בגדיו, מאימתי מטמא בגדים, איז א מחלוקת, תנא קמא זאגט משיצא חוץ לירושלים, חומת ירושלים, רבי שמעון אומר משעת דחייתו אל הציק. גייט די גמרא ברענגען א ברייתא, צו מיר זעהן א מחלוקת וואס האבן אין די משנה, תנו רבנן, עשר סוכות ושנים עשר מילין היו דברי ר' מאיר, דאס טייטש די תנא פון די משנה, דאס איז ר' מאיר, ס'איז געווען צען סוכות, די ערשטע סוכה, די ערשטע בודקע איז געווען אוועק פון ירושלים א מיל, נאך א סוכה, נאך א סוכה, רבי יוסי אומר חמש סוכות, ס'איז געווען פינף סוכות, ועשרה מילין היו, איי וויאזוי האבן זיי געקענט וואקן? אלע וואס האבן אים באגלייט פון איין סוכה צום צווייטן האבן געמאכט א עירוב. קומט אויס אז דו לייגסט אראפ א עירוב קענסטו דאך גיין צוויי תחומים. כ'האב אויסגעלאזט, רבי יהודה אומר תשע סוכות, ניין סוכות, ועשרה מילין, און ס'איז געווען צען מיל צווישן ירושלים, לויט רבי יהודה קומט אויס אז צווישן די לעצטע סוכה ביז די ביז די ציק איז געווען א מיל. פיין. רבי יוסי אומר חמש סוכות וצען מילין היו, סאו קומט אויס וכולן די אלע וואס האבן באגלייט פון איין סוכה צום צווייטן בודקע, על ידי עירוב תחומין, האבן זיי געלייגט א עירוב תחומין. שטימט? דו באקומסט דאפלט. דו לייגסט, נו אמר רבי יוסי, זאגט רבי יוסי מיין זון סח לי אלעזר, בני, רש"י זאגט בלשון שחוק, ער האט אזוי ווי אפגעלאכט על דברי ואמר לי, אם על ידי עירוב, אויב זאגסטו אז מ'מאכט א עירוב דארף מען דאך אפילו נישט האבן קיין פינף סוכות, קען מען דאך מאכן א חשבון פון צוויי סוכות, יכולין לעשות אפילו שתי סוכות, זאגט רש"י שהיו בני ירושלים מלוין אותו שני מילין, קוק אין רש"י. שטימט? איך האב בכונה די חשבון. שטימט? קוק אין רש"י. פון ירושלים מעגסטו דאך גיין מיט א עירוב צוויי מיל, יא? מסוכה ראשונה פון די ערשטע סוכה, יצאו לקראתו, ס'איז נאכאמאל, ס'איז געווען, ס'איז געווען פיר מיל, מען זאל לייגן א סוכה ווייט פון ירושלים פיר מיל, די מענטשן פון ירושלים לייגן א עירוב נאך א מיל, קענען זיי גיין א מיל מיט א מיל, ער בלייבט דאך אליינס דא שטעקן דער משלח, ער דארף דאך האבן באגלייטערס, די מענטשן פון די סוכה לייגן א עירוב דא, קענען זיי אים אקעגן קומען צוויי מיל, האלט מען שוין ביי פיר מיל, פיר מיל מיט איין סוכה. יעצט שטעלט דא אין די סוכה צוויי גרופעס מענטשן, ווייל די גרופע וואס לייגט א מיל, וואס לייגט א עירוב צו כיוון ירושלים קען נישט גיין א טריט ארויס, סאו איז דא דא צוויי גרופעס מענטשן אין די סוכה וואס זענען שוין דארט קוואטירט פון ערב יום כיפור, זיי לייגן א עירוב צו די צד פון ציק א מיל, קענען זיי גיין צוויי מיל, און נאכדעם פון די נעקסטע סוכה איז אוועק פיר מיל, איז דא א גרופע מענטשן וואס זיי לייגן א עירוב אהער. סאו קומט עס אויס האסט פיר מיט פיר האסטו אכט, יעצט האסטו נאך א גרופע מענטשן דארט וואס זיי לייגן א עירוב צו ציק, האסטו ניין צען. אבער ער זאגט בלשון שחוק, פארוואס איז עס בלשון שחוק? נו, וואס איז בלשון שחוק? ס'איז דאך זייער גוט, חנא. וואס זאגט רש"י בלשון שחוק? סח לי אלעזר בני בלשון שחוק על דברי. עס איז דאך כ'פארשטיי נישט טאטע. אויב דו האלטסט אז עס איז געווען חמש סוכות ועשרה מילין דורך עירוב, קען מען דאך מאכן צוויי בודקעס. סאו ער ברענגט דא פון תוספות הרא"ש אז ס'איז נישט שייך צו מאכן אזא זאך, ווייל ווי ווייסן די מענטשן פון די בודקע ווען אקעגן צו גיין? ס'איז דאך א זאך אינמיטן יום כיפור, ס'איז דאך נישטא קיין וואקי טאקי, קיין רעדיא, ער קען קענסט דאך אים נישט לאזן לעקיש דא מיטן אונטערן זון שטיין דא מיט א ציג, ער וועט דאך האבן א באגלייטער. סאו במילא האט ער אפגעווארנט זיין טאטן אינגאנצן. פרעגט די גמרא כמאן אזלא, פארשטייסט חנא? כמאן אזלא הא דתניא חוץ מאחרון שבהן, דאס האבן מיר געלערנט א ברייתא אז די באגלייטערס האבן אים באגלייט פון איין סוכה צום צווייטן חוץ די לעצטע, שלא הגיעו עמו לציק אלא עומד מרחוק ורואה את מעשיו, לכאו' דאס קומט ארויס ווי ר' מאיר. דאס איז געשטאנען אין די משנה אדער אין די ברייתא אז די לעצטע סוכה באגלייט מען אים שוין נישט ווייטער. דאס קומט נאר אויס לויט ר' מאיר, וואס ר' מאיר האלט אז ס'דא צוועלף מיל מיט צען סוכות, קומט אויס אז האבן שוין נישט קיין רעכט צו גיין ביזן ציק, אבער לויט רבי יהודה אז ס'נאר דא איין מיל צווישן די סוכה און די ציק, קענען זיי אהין גיין ביז אהין. מ'הייבט אן א פרישע גמרא ווער ס'וויל מיטהאלטן. יעדע בודקע וואס זיי קומען אן זאגן זיי הרי מזון הרי מים. תנא, מעולם לא הוצרך אדם לכך. נו, דעמאלטס וואס פעלט אויס בכלל צו זאגן? ווייל שאינו דומה מי שיש לו פת בסלו למי שאין לו פת בסלו. אזוי איז עס. א מענטש האט ברויט אין זיין קארב, איינער האט א בעיגל אין זיין אין זיין אין זיין בריעף קעיס, ער איז נישט הונגעריג. איך האב צו עסן, איינער האט נישט צו עסן ווערט ער הונגעריג, דאס איז די זאך פון חתונה האבן. וואס הייסט דיין ווייב שטייט מיט דיך א גאנצע צייט? איך האב א ווייב. איך דארף נישט גיין, איך דארף נישט גיין קוקן. מה היה עושה וואס האט ער געטון שטייט אין די משנה ער האט צעטיילט די לשון של זהורית, פרעגט די גמרא פארוואס פעלט אויס צו צעטיילן, וואס קען ער נישט לייגן די גאנצע לשון של זהורית, ונקטריה כוליה בסלע, בינד צו די גאנצע די גאנצע וואל צום שטיין, זאגט די גמרא כיוון דמצוה בשעיר וויבאלד ס'איז דאך א מצוה אראפצושטופן דעם שעיר, דילמא קדים ומלבין ומיתבא דעתיה, אז ער וועט זען אז ס'ווערט שוין ווייס די די פאדעם, ס'איז איינע פון די ניסים וואס איז געווען, א רויטע פאדעם, און ס'איז ווייס געווארן, מ'האט געזען אז דער אייבערשטער האט מוחל געווען די עבירות, אז ער וועט זען אויף די שטיין אז ס'איז שוין אזוי אז ס'איז צוגעבינדן אויף די אויף די. בינד צו א האלבע אויף די שטיין, אפילו ס'ווערט ווייס דארף ער דאך נאך צובינדן נאך א חלק אויף די אויף די הערנער, וועט ער עס שוין אראפפושן. זאגט רש"י, אי אמרת נקטריה כוליה בסלע, זימנין דקדים ומלבין קודם דחיפת השעיר, ומיישבא דעתיה משמחת ליבון החטאים ולא איכפת ליה לקיים מצות השעיר, לפיכך קושר באחרונה דארף ער צום צווייטן טון חציה בין כריו, אבער עיניו תלויין בה ער קוקט אויף דעם, און וויבאלד ער איז עסוק אין דעם, איז אפילו עס וועט ווערן ווייס, זאג איך נישט, איינמאל איך האלט שוין דעם ציג אין די האנט וועט ער עס אראפפושן. נו פרעגט די גמרא אויב אזוי ונקטריה כולה בין קרניו. זאגט ער זימנין דגמיש ליה לרישיה, כ'האב מורא אז אז זאגט רש"י יכוף ראשו תחת גופו, וועט זיך איינבייגן דעם קאפ, כשיפול לאחוריו ולא יוכל לראות הלשון, ער וועט נישט קענען זען אויב ס'איז ווייס געווארן. גייט די גמרא ברענגען א ברייתא, תנו רבנן, בראשונה אנהייב היו קושרין לשון של זהורית על פתח האולם מבחוץ. מ'האט דא אויפגעהאנגען אינדרויסן פונעם טיר פונעם אולם א לשון של זהורית, און מ'האט געזען הלבין היו שמחין, אלע אידן האבן געזען ס'ווערט ווייס געווארן פרייליך, לא הלבין, זענען זיי געווארן זייער צובראכן, היו עצבין ומתביישין, זענען געווארן פארשעמט. התקינו שיהו קושרין על פתח האולם מבפנים, מ'האט עס אריינגעלייגט אינעם טיר. ועדיין היו מציצין מ'האט זיך פרובירט אריינצושטעקן די קאפ ורואין, הלבין היו שמחין לא הלבין היו עצבין. התקינו שיהו קושרין אותו חציה בסלע וחציה בין קרניו, מ'האט בכלל נישט אויפגעהאנגען קיין פאדעם אין בית המקדש. אמר רב נחום בר פפא משום רבי אלעזר הקפר, בראשונה היו קושרין לשון של זהורית על פתח האולם מבפנים. וכיוון שהגיע שעיר למדבר, היו מלבין וידעו שנעשה מצוותו, האט מען געוויסט אז דער כהן האט געוויסט ער קען ווייטער גיין מיט די עבודה, אז מען האט שוין אראפגעווארפן דעם שעיר, שנאמר אם יהיו חטאיכם כשנים, אויב ענקערע עבירות זאלן זיין אזוי שטארק אזוי ווי רויטע פאדעם, כשלג ילבינו וועל איך עס ווייס מאכן אזוי ווי שניי. און וואס שטייט אין די משנה אז ער האט אראפגעווארפן די ציג און וואס איז געשען? ביי די האלב פון די בארג איז שוין געווארן צופיצלט אויף אברים אברים, און די שאלה איז, די אברים זענען מותר בהנאה אדער אסור בהנאה? ס'איז א קרבן, ס'איז איבעיא להו אותן אברים מה הן בהנאה? יעדע זאך גייט די גמרא אריין, נע, מ'וויל נישט גיין ווייטער, לאמיר קודם זען די הלכה בזה. רב ושמואל קריגן זיך, איינער זאגט מותרין בהנאה, ס'איז מותר בהנאה, איינמאל דו האסט אראפגעווארפן האסטו דאך שוין געטון די מצוה, נעשה מצוותו. חד אמר אסורין, איינער זאגט אז די גאנצע זאך פון דבר שנעשה מצוותו מותר בהנאה גייט נישט אן ביי די שעיר, מאן דאמר מותרין. מאן דאמר מותרין ווייל ס'שטייט דף ס"ז עמוד ב' ווייל ס'שטייט דף ס"ז עמוד ב' ווייל ס'שטייט במדבר ושלח את השעיר במדבר וואס איז במדבר זאגט רש"י קרא יתירא הוא ס'איז א איבעריגע פסוק ווייל ווייל איך ווייס דאך שוין ווי מ'דארף שיקן ס'שטייט דאך שוין פארדעם ושלח פארוואס איז איבעריג? וואס זאגט די פסוק? אל ארץ גזירה, שטייט דאך שוין. וואס איז במדבר? שיהא הפקר כמדבר. מאן דאמר אסורין, וואס שטייט דאך גזירה? נו גזירה זאגט רש"י א לשון פון חומר ואיסור. נו פרעגט די גמרא וואס וועט ער טון, מאן דאמר אסורין וואס טוסטו מיט די ווארט מדבר מאי עביד ליה? ער נוצט עס צו דרש'ענען וואס שטייט דריי מאל אין די פרשה פון די עזאזל המדברה המדברה במדבר. איינס פאר נוב וגבעון, אז דארט גייט אויך אן די הלכה פון אוועקשיקן, איינס גייט עס אן פאר. שילה, ווען די משכן איז געווען אין שילה, און איינס פאר די בית המקדש בית עולמים. און וואס האט ער אנדערע טון מיט די ווארט האי גזירה מאי עביד ליה? ער דארף עס האבן פאר א אנדערע פשט, ווייל שטייט א ברייתא, וואס טייטש גזירה? אין גזירה אלא חתוכה. זאגט רש"י צוק חתוך בזקיפין ולא משופע כל כך. ס'דארף זיין שפיציג אויף ארויף, געשניטן אויף ארויף די בארג, ס'קען נישט זיין א שיפע בארג אראפ. נאך א זאך דבר אחר אין גזירה אלא דבר המתגזר ויורד. דאס טייטש א שעיר מתגזר אבער ס'מוז זיין אזא פלאץ וואס ס'ווערט צושניטן אויף שטיקלעך שטיקלעך אברים אברים. דבר אחר גזירה, ס'טייטש גזירה, שמא תאמר זאג מעשה תוהו, ווייס נישט וואס. זאגט רש"י מה כפרה יש בשליח זה? מה יש ביד ציג זה להועיל? וואס געשעט מען ווארפט אראפ א ציג פון א בארג? אני תלמוד לומר אני השם, אני השם גזרתי ואין לך רשות להרהר בהן. אזוי איז רצון השם, דער אייבערשטער וויל, ווארפט אראפ די ציג, מיט דעם איז דער אייבערשטער מוחל די עבירות פון די אידן. אמר רבא, ס'איז מסתבר כמאן דאמר מותרין. און אזוי פסק'נט מען, ווייל לא אמרה תורה לשלח לתקלה. וואס טוסטו אז א מענטש וועט אמאל גיין האנטינג, וועט אמאל גיין הייקינג, וועט אמאל גיין שפאצירן אין בארג און טרעפן דארט א א שטיקל פלייש, אדער א ביין, וועט עס נעמען, וועט וועלן מאכן פון דעם א שליסל. א מענטש, דער אייבערשטער האט געזאגט, זאגט רש"י שימצאם אדם ויהנה מהם בשביל שיהי' מן השעיר. פיין, לאמיר זען נאך א ברייתא, תנו רבנן, די רבנן האבן געלערנט. אוי תנו רבנן, די רבנן האבן געלערנט. עזאזל איז צוויי ווערטער, עז, קל. שיהיה עז וקשה. זאגט רש"י קל לשון קשה. יכול וואלט איך געקענט מיינען מ'קען עס מאכן בישוב. תלמוד לומר במדבר. ווי ווייסטו אז עס דארף זיין בצוק? אזא גראדע בארג, נישט קיין שיפע בארג, תלמוד לומר גזירה. גזירה איז א לשון חתוכה, עס מוז זיין שפיציג אויף ארויף, צוק, נישט נישט א בארג וואס אונז ווייסט מיר געווענליך. תניא אידך נאך א ברייתא, עזאזל איז צוויי ווערטער, עז, קל, קשה שבהרים, אזוי שטייט ואת אילי הארץ לקח, זעה איך אז די ווארט אל איז א לשון פון חזק. תנא דבי רבי ישמעאל, די ווארט עזאזל קומט אונז לערנען מכפר, ס'פארצייט על מעשה עוזא ועזאל, זאגט רש"י מלאכי חבלה שירדו לארץ, די מלאכים וואס זענען אראפגעקומען פון הימל אין די צייטן פון נעמה אחות תובל קין, וואס שטייט דאך דארט ויראו בני האלהים את בנות האדם, די מלאכים האבן געזען וואסערע שמוץ ס'גייט דא אויף די וועלט און זיי האבן געוואלט כלומר זענען געקומען דא, קיצור מען רופט אן די חטא פון עריות ווערט אנגערופן די חטא פון עוזא און עזאל, די צוויי שדים וואס זיי ליגן אין די הרי החושך, די צוויי מלאכים וואס האבן מקטרג געווען אויבן און זיי זענען אראפגעקומען און זענען געווארן שדים, אז דאס קומט מכפר זיין אויף עבירות. תנו רבנן האבן די רבנן געלערנט, שטייט אין די הייליגע תורה את משפטי תעשו, זאגט רש"י משפטי איז משמע דברים המיושרים והדין אותן לעשותם, משפט מיינט. משפט מיינט א זאך וואס איז שכל. משפט זאגט אזוי. דאס איז דברים שאלמלא נכתבו דין הוא שיכתבו, אפילו ס'וואלט ווען נישט געשטאנען אין די תורה וואלט מען פארשטאנען מ'דארף אזוי טון, עבודה זרה איז א שכל, די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, גייסטו דיך בוקן צו א שטיין? גילוי עריות, גייסטו נעמען יענעמ'ס ווייב? שפיכות דמים, גזל, גנב'נען, ברכת השם, חס ושלום. שעלטן דעם אייבערשטן, דאס איז את משפטי תעשו, נאכדעם את חוקותי תשמרו, זאגט רש"י חוק איז גזירת מלך, אזוי ווי שטייט וישימה לחוק, וישם אותו יוסף לחוק, דברים שהשטן, די יצר הרע, משיב עליהן תשובה להטעות את ישראל, הייבט אן פרעגן אידן, תורה קען נישט זיין אמת, כי מה תועלת בכל אלו, וואס איז די זאך פון אכילת חזיר, וואס טאר מען נישט עסן חזיר? פארוואס טאר מען נישט אנטון שעטנז? פארוואס? איך מאך א קלייד פון וואל מיט מיט לינען. וואס איז די גאנצע זאך פון א חליצה פון א יבמה? איינער געשטארבן אן קינדער דארף מען אנטון א שיך? וואס איז די זאך פון חליצה? וואס איז טהרת המצורע? וואס איז די זאך פון שעיר המשתלח? שמא שמא תאמר מעשה תוהו הם. זאג עס טאקע תלמוד לומר אני השם. את חוקותי משפטי תעשו. את חוקותי תשמרו אני השם אני השם חקקתיו. איך האב עס אוועקגעשטעלט. זאגט רש"י אחוקותי קאי, דמיניה סליק אויף דעם גייט ער ארויף, את חוקותי תשמרו, אני השם חקקתים גזרתים, ואין לך רשות להרהר בהם, שוין אויף דעם טוט זיך שוין, איז דא ראשונים וואס זאגן אז ס'איז דא בעצם יא טעם המצוות, אויף אלעס איז דא טעם המצוות, אין די וואכעדיגע סדרה פרשת חוקת איז דאך אויך ווייטער די גאנצע זאך, קודם זאגסטו, קודם זאגסטו, דא הייבט אן רש"י זאגן, אלע ספרים שטעלן זיך שוין אויף דעם, קודם זאגסטו וואס? נו? קודם זאגסטו וואס? חק בלי טעם, זאת חוקת התורה, נאכדעם זאגט דאך ר' משה הדרשן זאגט דאך זייער א שיינע טעם, תבא אמו ותקנח צואת בנו, א מאמע קומט אריין מיט א קינד, די קינד פארשמירט די פאלאץ, זאגט דער מלך פאר די מאמע, וויש אפ, אז די אידן האבן גענומען די קעלבל, זאגט מען פאר ברענג א ברענג. אונז גיימער מיט די הייליגע צדיקים תלמידי בעל שם בפרט ובראשם די הייליגע רבי וואס האט אוועק געשטעלט, דער רבי איז געווען זייער ברוגז אויף טעמי המצוות, נישטא קיין טעם, טעמי המצוות איז רצון השם, אזוי וויל די אייבישטער, קענסט אים פרעגן? וואס דארף מען גיין אזוי פאות אזוי? וואס קען נישט מאכן א פאה דא? אזוי וויל די אייבישטער. איז דאס? ס'איז רצון השם. דאס דאס? ס'איז רצון השם. איין עס איז מטמא בגדים, איז געשטאנען אין די משנה א מחלוקת תנא קמא זאגט ווען מ'גייט ארויס פון ירושלים, רבי שמעון זאגט משעה תנו רבנן, המשלח מטמא בגדים, ואין המשלח את המשלח, די אלע וואס באגלייטן די משלח, זיי זענען נישט מטמא בגדים, יכול וואלט איך געקענט מיינען משיצא חוץ לחומת העזרה ווען ער איז נאך אין ירושלים, איינמאל ער סטעפט ארויס פון די עזרה זאל ער שוין מטמא, תלמוד לומר המשלח, ווען ער איז שוין ארויס, המשלח. זאגט רש"י ששלחו כבר לצד המדבר, אי המשלח יכול וואלט, ניין, כ'האב נישט גוט געזאגט. נעקסטע רש"י. יא, יכול וואלט איך געקענט מיינען אי המשלח יכול עד שיגיע לצוק, תלמוד לומר והמשלח, זאגט רש"י ששלחו כבר לצד המדבר. הא כיצד משיצא חוץ לחומת ירושלים, דברי רבי יהודה, רבי יוסי אומר עזאזל וכיבוס. עזאזל וכיבוס. וואס שטייט אין די פסוק? נו? והמשלח את השעיר לעזאזל יכבס בגדיו. אז דווקא וכיבוס עד שמגיע לצוק. רבי שמעון אומר המשלח את השעיר לעזאזל יכבס בגדיו זורקו בבת ראש ומטמא בגדים. יעצט גייט די כהן גדול צוריק. וואס טוט זיך אין בית המקדש? איי האסט נאך כח? וועסט זיך שוין אפשטעלן דא. וועסט זיך אפשטעלן דא? כ'מיין איך האב נישט קיין פראבלעם. הא? זאגט די הייליגע משנה בא לו אצל פר ושעיר הנשרפים דער כהן לויפט צו די פר און שעיר הנשרפים וואס שטייט צו פארברענט ווערן, קורען ער רייסט אויף די בויך, נעמט ארויס די אימורין, נותנם במגיס לייגט עס אריין אין א קערה א כלי שרת, והקטירן על גבי המזבח איז עס מקטיר אויפן מזבח, יעצט נעמט ער די פר קולען במקלעות ער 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 פלעכט עס ווי מען פלעכט א צאפ, און לייגט עס אריין אין א שטעקן, און מען טראגט עס אזוי ארויס ומוציאן לבית השריפה, מאימתי מטמא בגדים, שטייט דאך אויך אין די תורה אז די אלע וואס זענען עוסק אין פארברענען די פרה זענען מטמא בגדים, תנא קמא זאגט משיצא חוץ לחומת העזרה, רבי שמעון אומר משיצא שער ברובן, פון ווען רוב אברים הייבט שוין אן צו ברענען, פרעגט די גמרא עפעס שטימט נישט דא, דאס הייסט ער רייסט אויף די קי און ער לייגט עס אין א מגיס און ער איז מקטיר אויפן מזבח, מען קען דאך נישט מקטיר זיין. פרעגט די גמרא והקטירן סלקא דעתך, ער דארף דאך נאך טון אסאך עבודות ביז ער גייט עס ארויף לייגן אויפן מזבח, אלא אימא לקט, ער גרייט עס אן להקטירן על גבי המזבח, קולען במקלעות אמר רבי יוחנן כמין קילוע, אזוי ווי מען פלעכט, תנא האט מען געלערנט לא היה מנתחן מען צושניידט עס נישט ניתוח בשר עולה אזוי ווי מען צושניידט א עולה און מען נעמט אראפ די הויט, אלא עור על גבי בשר, מיט די הויט אזוי פארברענט מען עס, מנא הני מילי, תניא רבי אומר נאמר כאן שטייט ביי די שריפת הפר און די שעיר ביום הכיפורים עור, שרפו באש את עורתם. נאכדעם שטייט בשר בשרם, און נאכדעם שטייט פרש את פרשם. און ס'שטייט ביי שריפת פר כהן משיח עור ובשר ופרש, את עור הפר וכל בשרו על ראש הקרב יפרוש פרשו. דף ס"ח מה להלן על ידי ניתוח ולא על ידי הפשט, פונקט ווי דארט גיי איך שוין באלד, באלד וועט מען זען ווי, זאגט רש"י כדמפרש בזיל, כ'גיי שוין זען ווי דארט. אף כאן, נו פרעגט גמרא והתם מנא דתניא, שטייט ביי ווען די כהן זינדיגט א כהן זינדיגט און ברענגט א פר וקרבו ופרשו, את עור הפר יא והוציא, מלמד שמוציאו שלם, יכול וואלט געקענט מיינען ישרפנו שלם גאנצערהייט תלמוד לומר, נאמר כאן ראשו וכרעיו ונאמר להלן ביי די עולה ראשו וכרעים, מה להלן פונקט ווי מ'מקטיר די עולה על ידי ניתוח, אף כאן על ידי ניתוח, נו מה להלן על ידי הפשט דארף מען אויך אפשינדן אף כאן על ידי הפשט, תלמוד לומר וקרבו ופרשו. פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, מה תלמודא, וויאזוי לערנסטו ארויס פון דא אז מען שינדט נישט אפ דעם פר, אמר רב פפא כשם שפרשו בקרבו, כך בשרו בעורו, זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. אוי אשרינו מה טוב חלקינו, ומה נעים גורלינו, ומה יפה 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 ירושתינו. שטייט אין תנא דבי אליהו, אויב א מענטש אם ראית, אויב דו זעסט אז יסורים ממשמשין ובאין לויפן דיך נאך שוועריקייטן, רוץ לחדרי תורה, באהאלט דיך אין די הייליגע תורה, די בעסטע פלאץ ווי מען קען זיך באהאלטן, די בעסטע די בעסטע וויקעישן, דארף עס אדווערטייזן, זוכט איר א גוטע וואקאציע? ווילט איר אביסל האבן מנוחה? לערנט א בלאט גמרא. און אפילו פארשטייסט עס נישט, זאג די ווערטער. ברוך השם.